ओम। ओम। सदाशिव समारंभां सदाशिवसमारम्भाम् शंकराचार्य मध्यमाम् शङ्कराचार्यमध्यमाम् अस्मदाचार्य पर्यन्तां अस्मदाचार्यपर्यन्ताम् वन्दे गुरुपरम्पराम्। वन्दे गुरुपरम्पराम्। वसुदेवसुतं देवं वसुदेवसुतं देवम् कंसचाणूरमर्दनं कंसचाणूरमर्दनम् देवकी परमानन्दं देवकी परमानन्दम् कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। कृष्णं वन्दे जगद्गुरुम्। I will say the 12th श्लोक of 12th chapter. श्रेयो हि ज्ञानम् अभ्यासात् श्रेयो हि ज्ञानाभ्यासात् ज्ञानाध्यानं विशिष्यते। ज्ञानाध्यानं विशिष्यते। ध्यानात् कर्मफलत्यागः ध्यानात् कर्मफलत्यागः त्यागात् शान्ति अनन्तरम्। त्यागः शान्ति अनन्तरम्। And now the Arjun's Prarthana, which is our Prarthana, 7th श्लोक of 2nd chapter. कार्पण्यदोषो उपहत स्वभावः कार्पण्यदोषोपहत् स्वभावः पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेताः। पृच्छामि त्वां धर्मसम्मूढचेता। यच्छ्रेयस्यात् निश्चितं ब्रूहि तन्मे। यच्छ्रेयस्यानिश्चितं ब्रूहि तन्मे। शिष्यस्तेऽहं शाधिमां त्वां प्रपन्नम्। शिष्यस्तेऽहं शाधिमां त्वां प्रपन्नम्। So Arjun said, Bhagavan, I am confused and I am deluded. So far Arjun knew Bhagavan Krishna, he knew the power. But in the Bhagavad Gita, this part of Mahabharata, Arjun said, I am surrendering to you, you are my Guru. Because he realized that I need that guidance. So he said, Shishyasteham Shadimam Tvam Prapannam. You are my Guru, I am your Shishya. So in this second chapter, realizing Arjun ki Bhagwan is something divine, like he's not ordinary person. So that continued, and in 10th chapter, Bhagwan showed Arjun ने बोला कि मुझे, I mean, tell me about yourself a little more. So Bhagwan showed him all his glories. And as we move forward, in the 11th chapter, Bhagwan is going to show him the real form. And then Arjun will realize, ki, I mean, I'm with the right person. So that is what, when we read Bhagavad Gita or any other thing, the goal is to see that विराट से मतलब यहाँ सिर्फ ये नहीं कि वो इट्स लाइक डिपिक्शन ऑफ कि मूवी में दिखा रहे हैं भगवान कृष्ण बड़े हो गए. विराट मीन्स वी नीड आई एंड दैट्स व्हाट दिस 10th chapter and 11th chapter are in very good sequence, that I should be able to see Ishwar, the divinity in all, including myself. दैट इज इंपॉर्टेंट. ये भी बहुत आसान है कि सब में दिख रहा है, मेरे अंदर भी दिखना चाहिए. एंड दैट इज द साधना. एंड प्रॉब्ली दैट इज वॉट भगवान गोल टू अर्जुन की. The conflict happens when it's good, always good that I can see goodness in others, but what about myself? The as long as I see either good in me and not good in somebody else, or good in somebody else not in me, there is still a conflict, there is still a division. And Bhagwan's goal is to drop that division. The same divinity in you and Duryodhan, same divinity in you and Bhishma, same divinity in you and Dronacharya. So once you realize that, then this conflict will go away. And that's what the whole thing in life, may we have conflict. So we need to see divinity in all, including ourselves. Or that is the goal actually, once Tattvamasi. So that with that we'll continue our 10th chapter. And last time we completed 35 shlok. So we'll go to 36 shlok. But before we go to 36 shlok, 34 shlok, there are a lot of keywords, right? But some of them are context sensitive में that particular time जो भी life होगी, भगवान ने example दिया glory के. But two are, one is भगवान says in 34 श्लोक, मृत्यु सर्वहरश्चाहम. I am the death
which takes away everything. That is me. And that is very, very like enlightening. I mean, I would say death सुन के डर जाते लोग, लेकिन भगवान is saying कि no, no, you don't have to fear of death because death is an order. इसलिए हम लोगों ने तो हमारे यमराज को यम धर्मराज बोलते हैं, like he is not यमराज, he is यम धर्मराजा because he is acting based on dharma. Dharma is the social order or spiritual order. So मृत्यु से डरना क्या भगवान, that's what, and this all these things is happening because there is a युद्ध. Arjun is thinking somebody will get killed, I'll get killed. So भगवान is कि मृत्यु भी मैं ही हूँ. मृत्यु is a spiritual. So that's what in Hindu tradition I said last time example also. People respect mrityu also, and that's what Bhagwan is saying. And the second was in 35th slok, Bhagwan said, Gayatri Chandasamaham. In the chand means meter or the mantra, Veda mein, Gayatri I am. And we all know significance of Gayatri mantra. So look at that, like too extreme. Gayatri is the epitome of spiritual practice. इसलिए गायत्री मंत्र जब जब उपनयन होता है या हर व्यक्ति को गायत्री मंत्र लेना ही चाहिए और उसका जप करना ही चाहिए. And people do that. So, and Gayatri mantra is the most powerful way to do sadhana. And Gayatri sadhana, there is a Purashcharan, which is if 24 correct syllables in Gayatri mantra, and if we do 2.4 million times, what about 24 lakhs time, if we do the jap, that mantra becomes siddha. Siddha means that then automatic jap starts, a japa jap. And then you're protected. So there is a definition of Gayatri mantra. गायंतम त्रायते इति गायत्री. जो गायत्री का जप करता है उसको गायत्री, त्रायते में रक्षा करना, गायत्री उसकी रक्षा करती है. अभी रक्षा कैसे करती है? आई मीन गायत्री इज नॉट गोइंग टू चेंज द एज और यूर लिविंग. गायत्री प्रोवाइड प्रोटेक्शन फ्रॉम द डेथ. सबसे बड़ा भय डर डेथ का ही है, और तो क्या भय है. बट गायत्री मंत्र का जो जब करते हैं, आई हैव सीन माय नाना जी डिड पुरस्चरण, सो आई हैव सीन द चेंज इन हिज लाइफ. दैट्स द पावर ऑफ गायत्री मंत्र. So here one is Gayatri Mantra, the epitome of spiritual practice. Here is the death, which is the last thing anybody wants to talk. Bhagavan says both the extreme, I am there. So इनके बीच में जो भी कुछ है सभी मैं हूँ. So that's what the glory is, and that's what these two. So we'll continue with 36 slok of 10 chapter. A chapter is Vibhuti Yoga. Bhagavan is telling his glories and Vibhutis, right? So 36 slok. Dhyutam chalatayamasmi द्यूतं छलयतामस्मि तेजस्वी तेजस्विनामहम् तेजस्तेजस्विनामहम् जयो अस्मि व्यवसायोऽस्मि जयो अस्मि व्यवसायोऽस्मि सत्वं सत्ववतामहम्. सत्वं सत्ववतामहम्. हे अर्जुन, मैं छल करने वालों में जुआ और प्रभावशाली पुरुषों का प्रभाव हूं, तथा मैं जीतने वालों का विजय हूं और निश्चय करने वालों का निश्चय एवं सात्विक पुरुषों का सात्विक भाव हूं. I am gambling of the fraudulent. I am splendor of the splendid. I am victory. I am determination. I am sattva of the sattvic. Yeah. So first three are very straightforward. इसमें भगवान is not promoting the gambling. He is saying anything which is superlative. अभी जो जीतता है वो gambling में भी smart ही होगा. So he is not saying, but for teaching, maybe because that time, Mahabharata time पे और उस समय पे gambling was in a different shape. So the example is given in that context. But here for us is we have to keep Bhagwan in mind. तो gambling भी चली जाएगी. It's like that. We don't have to go and gamble, but keep Bhagwan in mind. तो भी समझ में आ जाएगा कि gambling करना है कि नहीं करना है. That's for us. And Teja, we talked about Bhagwan is the brilliance of the brilliant. And then of course victory आगे भी आएगा कि I am the victory, because victory is the best. Everybody works for victory. But हमारे काम का जो यहाँ पर है सत्वम सत्वताम सत्वम अस्मि. The whole sadhana this we do is for sattva gun. And Bhagavan saying sattva gun, just whatever sattva gun you have, that is me. So, and that's the reason we work on sattva gun. Sattva gun in the sense sattvic bhojan.
सात्विक आहार, वो 17 चैप्टर में विल सी, राइट, सात्विक विचार. So Bhagavan is saying that sattva, which is the purity, which is a gyan, which is spiritual elevation, we call it, that is me. तो सत्व जो एसेंस सत्व गुण का है, तो हम जब सात्विक प्रैक्टिसेस करते हैं, जैसे व्रत करते हैं, उपवास करते हैं, मंदिर जाते हैं, जो भी बहुत सारे, दे आर ऑल वी आर डूइंग टू रेज द सत्व गुण. And by raising Sattva within us, we are bringing Bhagwan within us. That's what Bhagwan is saying. So that's a very important part of sadhana. Ki we need to make sure that the Sattva and we have seen many times that, in fact, Bhagwan is saying we have to go beyond Sattva also. One time Arjuna asked in one of the 17th chapter, he said, Gunatit Bhava Arjun. But to transcend even Tit, Sattva, Rajas, Tamas, Rajas and Sattva, you have to transcend that also. But to transcend that, you have to reach to Sattva Gun. So Tam to Rajas, Rajas to Sattva. And Bhagwan says that Sattva is me. So इसलिए हम लोगों की जितनी practices हैं, Bhagwan is around those practices because Bhagwan is Sattva Gun. So that we'll go to 37th श्लोक. वृष्णीनाम वासुदेवोऽस्मि वृष्णीनां वासुदेवोऽस्मि पाण्डवानां धनञ्जयः पाण्डवानां धनञ्जयः मुनीनाम् अपि हम व्यासः मुनीनामप्यहं व्यासः कवीनाम् उष्णा कविः कवीनामुशना कविः. और वृष्णि वंशियों में, अर्थात यादवों की अंतर्गत एक वृषवंश भी यह था. वृषवंशियों में वासुदेव अर्थात मैं स्वयं तुम्हारा सखा, और पांडवों में धनंजय अर्थात तू, एवं मुनियों में वेदव्यास, और कवियों में शुक्राचार्य कवि भी मैं ही हूँ. Of the Vrishnis, I am Vasudeva. Of the Pandavas, Dhananjaya. Also of sages, I am Vyasa. Of seers, the seer Usana. Yeah, the Shukracharya was the असुरों के गुरु थे. असुर की बात ही कर रहे थे हम लोग. He was, because असुरों को भी कुछ सिखाते होंगे अच्छा. So that was Shukracharya ji Guru. So anyway, he is saying Vedvyas ji ne, he has done so much of compilation. We read Bhagavad Gita is compiled by Vyas ji. Many are all 18 Puran. So best of best, Vyas ji, the best writer. But he says Yadavon mein, Vrishni naam is Yadav. Yadav is a clan, we know that in Bharat. And Bhagwan Krishna Yadav the. So Yadav mein Krishna hu, is the best. And Pandav mein Dhananjay, you are the best. So, but both, I am you also and I am Krishna also, I am Dhananjay also. So Bhagwan is bringing Arjun to his level. Don't worry, I mean, you are also same as me because मैं best हूँ, you are also best. And that is the beauty, right, of teaching. कि हम लोग बोलते भी हैं जैसे कि कहीं प्रोफेशनल टीचिंग में बोलते हैं कि you have to encourage students, raise their level. And छोटा भी काम करते हो तो encourage करो. तो भगवान अर्जुन को बोला यार you are at my level, don't worry. So that kind of raise Bhagwan is giving to Arjun. So he says we are all together. And that is the beauty of a good teacher, that you don't, जैसे हम लोग सहना अवतु जब बोलते हैं तो the whole purpose of सहना अवतु is सहना अवतु, means we are together protected. सह वीर्यम कर, we will together do the study. साथ में करेंगे same level पे. अगर if guru is level is too high, then the teaching will not take place. Guru is sitting higher, that doesn't mean Guru is higher. Jiddu Krishnamurti करके एक philosopher हुए, I mean very famous. He lived in America for a long time. Still there are people who they follow him. Whenever he used to do the lecturing और उनके discourse होते थे तो वो बोलते थे कि speaker is telling this. And he says, according to, he was the only person I have seen who very openly said that there is no guru. I am not your guru, you don't need any guru. No, there is no guru is required. He was all, we are all learning together. So वो अपने lecture में बोलते थे कि speaker is saying this. And if some question is there, somebody asks a question, what is meditation? He'll say, okay, let's find out together. Let's find out. So he was always, बहुत अच्छा लगता उनको सुन के कभी-कभी. अभी तो he is no more, but the way he says, let's find out together. He'll never say that I know meditation, I'll tell you. कोई भी any question. And then फिर बीच बीच में बोलते थे कि speaker is saying this. Maybe speaker is wrong.
he would say that. He'll never say this, that I am saying this. So that's what Bhagavan is bringing, that level, the humility of Guru also is. So with that, we'll go to the next 38 shlok. Dando damayatam Dando damayatam Niti rasmi jigishitam Niti risme jigishatam Maunam chaivasmi guhyanam Maunam chaivasmi guhyanam Jnanam jnanavatamaham. ज्ञानम ज्ञानवतामहम। और दमन करने वालों का दंड अर्थात दमन करने की शक्ति हूँ, जीतने की इच्छा वालों की नीति हूँ, और गोपनीयों में अर्थात गुप्त रखने योग्य भावों में मौन हूँ, तथा ज्ञानवानों का तत्व ज्ञान मैं ही हूँ। I am the scepter of rulers. I am righteousness of those who seek victory. And also I am silence of secrets. I am knowledge of knowers. So now, see, दंड हमारे यहाँ इसलिए we call it न्यायालय, right? न्याय. So जो न्यायाधीश है, that person is unbiased, right? So that दंड देने वालों को, दंड means they hold the staff also in their hand. The purpose of that holding the staff or rod is that you are a न्यायाधीश and you cannot be partial. So that power of न्यायाधीश, which does the justice, which is based on the truth, that is me. Actually, the Bhagwan, everything is truth is Bhagwan. So Bhagwan कह रहे हैं कि जो, because न्यायाधीश will never do any favor or disfavor to the justice. That power of that justice, that is me. And then he said, Niti asmi jigatitam. Jigashitam means, like we can say, victory or success. So he said the morality, Niti means morality, the moral principles. And it is true, like we always say that even if you win or you want to succeed, what about the morals? And that's what they say, like, don't step on somebody's head and jump. Because so Bhagavan said that morality, नीति मैं हूँ. चितू भाई अभी है नहीं, उनकी लड़की नीति उनका नाम है. Yeah. So the niti, which is the principle, the moral, that is me. Because in victory mein you have to be careful, in success mein, that what is the path you are taking. So the moral path or the righteous path, that is me. So next line जो है, we'll come back to that at the end. That because that is हमारे सबसे काम की line है. We'll spend last 10 minutes on that. This is one of the like जैसे जप में हमने देखा था, this is one of the best thing came from Bhagwan and easiest, but the most productive or fruitful. We'll come to that last at the end. So we'll go to 39, second part of the 38. So 39 chapter. So Yachapi sarvabhutanam यच्चापि सर्वभूतानां bijam tadam arjuna बीजं तदहम अर्जुन न तदस्ति vina yatsyat न तदस्ति विना यत्स्यात् maya bhutam characharam. मया भूतम चराचरम। और हे अर्जुन, जो सब भूतों की उत्पत्ति का कारण है वह भी मैं ही हूँ, क्योंकि ऐसा वह चर और अचर कोई भी भूत नहीं है कि जो मेरे से रहित होवे, इसलिए सब कुछ मेरे ही स्वरूप है। And also I am that which is the seed of all beings, O Arjuna. There is no being, moving or unmoving, which can exist without me. Yeah, so we did this in the beginning of this chapter. Remember, because we took this shlok first, because this is the foundation of this chapter, glory, that I am in everything. कण कण में भगवान है, ऐसा है. और तुझ में रब दिखता है यारा मैं क्या करूं, सजदे सिर झुकता है यारा मैं क्या करूं. सब में भगवान दिखता है, ये क्या करेंगे. तो हर जगह सिर झुक जाता है. एंड दैट्स व्हाट भगवान इज सेइंग कि आई एम द सीड ऑफ एवरीथिंग originates or germinates from me. So we have already covered this shlok in the beginning. Now we'll go to 40th shlok. Nanto asti mam divyanam नान्तो अस्ति मम दिव्यानां vibhutinam parantap विभूतीनां परन्तप एष tud uddesha prokto एष तुद्देशतः प्रोक्तो vibhurtir vistaro maya.
विभूतेर विस्तरो मया। हे परंतप, मेरी दिव्य विभूतियों का अंत नहीं है। यह तो मैंने अपनी विभूतियों का विस्तार तेरे लिए एक दश से अर्थात संक्षेप से कहा है। There is no end to my divine manifestations, O Parantapa. This is only a brief statement by me of the extent of my manifestation. अभी देखिए इतना सा बताया, बोले ब्रीफ में बताया है। अर्जुन ने बोला था मुझे डिटेल में बताओ। सो ही इज सेइंग अभी इतने सब चीजें, लाइक ही सेड गंगा आई एम, और सूर्य आई एम, और स्काई आई एम। हमारे यहाँ तो ऐसा हमारे शास्त्रों में लिखा है कि देर 84 लाख योनि होती है, 8.4 मिलियन स्पीसीज आर देयर, डिफरेंट। अभी तो उन्होंने सिर्फ यही बताया था कि आई एम द एलिफेंट, द एरावत हाथी हूँ, और टॉर्टेज हूँ आगे सब। तो ये तो अभी तो बहुत है। तो बोले मैं कितना बताऊँ अभी। मैंने तेरे को ये इसलिए दिस जो मैंने बताया, दिस इज अ समरी। बट इफ यू गोज ऑन देन एवरीथिंग लाइक प्लांट एंड एनिमल एंड एवरीथिंग इज भगवान। सो ही सेज कि मैंने जो तुझे बताया है, वो थोड़ा छोटा ही है। सो बट दिस इज गुड इनफ, बिकॉज भगवान हैज टू मूव फॉरवर्ड। भगवान नोज कि युद्ध भी करना है, कि ऐसा नहीं कि पूरी कथा में ही सारा समय निकाल देना है। तो हमारे यहाँ एक स्वामी जी थे, वी यूज टू गो टू लिसन टू हिम, माई ब्रदर एंड आई यूज टू वेरी। सो इन हिज प्रवचन देवर नो यंग पीपल, ऑल ओल्ड पीपल अदर देन माई ब्रदर एंड मी। तो वो अच्छा लगता था उनको। बट एक बार उनने हमसे पूछ लिया, अरे इधर आओ यार, तुम लोग कथा सुनने आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, तुम्हारे ग्रेड वेड कैसे आते हैं। ही वॉज राइट कि भाई स्कूल स्कूल ठीक से चल रहा है कि नहीं चल रहा है, कि कथा सुन रहे हो खाली। तो हमने कहा नहीं स्वामी जी ग्रेड, उन्होंने कहा रिपोर्ट कार्ड दिखाओ हमारे। दिखाया तो बोले हाँ देन गुड। तो ये कथा सुनना ही नहीं है, दिस टाइम यू आर ए स्टूडेंट राइट, सो योर जॉब इज कथा सुनना है। बट कथा से लेके यू हैव टू मेक श्योर दैट यू परफॉर्म। सो यहाँ पर अर्जुन को इसलिए भगवान कह रहे हैं कि मैंने बता दिया है, अब आगे का काम भी करना है अपना, इसलिए नाउ इट इज इनफ। एंड नेक्स्ट श्लोक में देन भगवान विल टेल हिम, ब्यूटीफुल श्लोक। नेक्स्ट 2 श्लोक आर अद्भुत। यद्यद् विभूतिम सत्वम यद् यद्दद्धि बुभूतिमत्सत्वम् श्रीमत् ऊर्जितम एव वा श्रीमदूर्जितमेव वा तत्तत् एव अवगच्छत्वम तत्तदेवावगच्छ त्वम् मम तेजो असंशय संभवम। मम तेजोवश संभवम। इसलिए हे अर्जुन, जो भी विभूति युक्त अर्थात ऐश्वर्य युक्त एवं कांति युक्त और शक्ति युक्त वस्तु है, उसको तू मेरे तेज के अंश से ही उत्पन्न हुआ जान। Whatever being is glorious, prosperous, or powerful, know you that only to be a manifestation of a part of my splendor. See, now Bhagavan is saying like vibhutim. Vibhuti we already talked about, the glory, Ashwarya. So there is a saying, one of the Guruji used to say that अभी ईश्वर को देखना है तो कहाँ देखेंगे। ईश्वर इज in that sense, I mean, if you look at logically, is a abstract term. ईश्वर अभी तो बना दिया। Why we call him Bhagwan, whatever, Devi or Bhagwan, Ishwar? Because Ashwar is the power of Ishwar. So wherever you see, Bhagwan is saying, Vibhuti means wherever you see the Ashwarya, that is me. You see, Ashwarya means, now we should not get into Ashwarya, क्योंकि वो बोलने में ऐसा आता है। बट सो या दैट ब्यूटी इज ऑल्सो भगवान। सो भगवान से एनी वेयर यू सी द ऐश्वर्य, प्रॉस्पेरिटी, दैट इज मी। सो कहाँ पे देखेंगे? जहां भी आपको प्रॉस्पेरिटी दिखे, खुश होना चाहिए। जैसे अभी सेम लाइक अगले शब्द में श्रीमत बोला है, और वी से दैट इवन द प्रेम इज प्रॉस्पेरिटी। किसी को प्रेम करना इज ऑल्सो प्रॉस्पेरिटी। तो देयर वाज वन डिसाइपल, उसने गुरु को पूछा कि मैं मेरे को जानना है कि प्रेम क्या है, आप बता सकते हैं? बिकॉज ऐश्वर्य सेम थिंग। अभी ऐश्वर्य, अभी लुक एट सन राइजिंग एंड सन सेटिंग, दैट इज ऐश्वर्य, ब्यूटी। और स्प्रिंग में, बट हाउ डू यू एक्सप्लेन दैट ऐश्वर्य? सो इस प्रेम इज लाइक पार्ट ऑफ ऐश्वर्य। सो उसने पूछा कि आप मुझे बताइए प्रेम क्या है। सो गुरु जी सेड कि मैं जानता तो हूं प्रेम क्या है, लेकिन बता नहीं सकता हूं।
ही सेड कि चलो, मतलब सभी लोग बोलते हैं, बोले कैसे बताऊं, मैं जानता हूं प्रेम क्या, बट कैसे बताऊं, इट इज डिफिकल्ट टू एक्सप्लेन। ऐश्वर्य भी आपको खुद ही अनुभव करना पड़ेगा। सो देन द डिसाइपल सेड दैट, बट देयर शुड बी सम वे, यू कैनॉट show me or you can explain me, but there should be some way so that I can also realize. Now the answer he gave, he said only one way. And Guru Shishya said, yeah, tell me. He said, drop the ahankar. Prem and ego cannot stay together. And we all can realize in the moments when our ahankar is melted, is gone, we are in prem bhav. ये बच्चों के साथ हमारा जो होता है, ये इससे बायोलॉजिकल प्रेम, दैट्स वी शुड नॉट, लॉट ऑफ पीपल गेट कंफ्यूज, ओ हम अपने बच्चों को प्रेम करते हैं, वो बच्चों को प्रेम नहीं करते हैं, वो दैट्स ए जेनेटिक, दैट्स नॉट द प्रेम। मैं किसी भी बच्चे को प्रेम कर सकता हूँ क्या, जितना व्हेन आई सी माई किड और माई समथिंग, नॉट ओनली किड, एनीथिंग, एनी पोजीशन विच आई हैव, आई फील गुड। कैन आई फील गुड अबाउट seeing any other thing? No, because that time the ego comes. So Guruji said there's only one way, drop the ego. And once the ego is gone, you are prem. Everything is prem around you. And that is with and that is ऐश्वर्य. So भगवान को रियलाइज करना है, तो जिस दिन हमारे अंदर प्रेम भाव आएगा, that is भगवान in me. That's what भगवान is saying. कि वो मेरी विभूति है, that is from within you. जैसे बच्चे होते हैं, लाइक आगे जाके भगवान ने बोला कांति, श्रीमत, राइट, द वर्ड यूज, कांति मीन्स प्योरिटी, सेम थिंग सत्व गुण से। अब वी सी द लिटिल किड्स, वी लुक एट एनी किड एंड यू फील गुड बिकॉज देर इज अ सत्व भाव डिफॉल्ट। जैसे जैसे बच्चा बड़ा होता जाता है, वो रजोगुण एंड तमोगुण ऐड होते जाते हैं। रजोगुण मीन्स पोजेशन एंड ईगो, एंड देन ऑल दोस षड रिपु साथ में चलते हैं, 6 enemies, and you become, by the time you become adult, you have full of everything. That sattva gun kam hota jata automatic. And that is the reason Hindus have, and I referred one book, like the book is From Strength to Strength, it's published here, right? And the author says that Hindus have a tradition of, is American author, right? Hindus have a tradition of called vanaprastha. So because by the time you reach grahast, you have so much of vikar. There are reasons for that, because there is a grahasti and job. Automatically, it's like driving car for 10,000 miles, the oil has to be dirty. No choice. You cannot say, I am driving for 10,000 miles, my oil will not be dirty. Oil will be dirty, exhaust will be dirty. All kind of problems will be there because you're driving. So same thing. Grahast mein aate aate tak hum log, we are all become the vikar yukt, that polluted or contaminated our consciousness. इसके लिए we have a stage, we call it वानप्रस्थ. इसमें से हमारे ज़्यादातर लोग वानप्रस्थी हैं. And the purpose of वानप्रस्थ was to purify. Because गृहस्थ तक तो is assuming, वैसा तो गृहस्थ में भी नहीं होना चाहिए, but still, I mean, there are वानप्रस्थ to purify. So they say that if the वानप्रस्थ में, if you do sadhana, you will become child. Same. And then you are entitled for sannyas. Otherwise, you're born sannyasi is a different story, but otherwise normal, you have to go through vanpas to become a sannyasi. Sannyasi is not just Bhagwan Avastha. Sannyasi is a childlike character. सत्वगुण इतना बढ़ जाएगा कि बच्चे में सत्वगुण था, इसलिए बच्चा इज लाइक प्योर. नाउ सन्यासी, तो वानप्रस्थ इज ए स्टेज वेयर यू प्यूरिफाई योरसेल्फ. एंड दैट्स व्हाट भगवान इज सेइंग कि ये ऊर्जितम, जो शब्द यूज किया, ऊर्जितम मीन्स that energy. So we see energy in the pure, energy means purity in kid. Same thing if you look at real sannyasi. I have seen both the gurujis were grahast and they went to vanaprastha and they become sannyasi. Kya baat hai? You sit for 10 minutes with them, you feel good. So much purity because they have gone through that process and now they are like childlike character, always happy, always smiling. जो भी मिला खा लिया, एकदम आनंद में. And that's what भगवान is saying. The ऊर्जितम सत्वम, वो जो सत्व गुण है, जो ऊर्जा है, that is me.
जो बच्चे में है या सन्यासी में है। बीच में ये प्रॉब्लम आती है, इसी के लिए हम स्वाध्याय कर रहे हैं, भगवत गीता पढ़ रहे हैं। ये वी हैव टू रियलाइज अवर सेल्फ कि वी हैव टू कम आउट ऑफ दिस, एंड दैट्स व्हाट भगवान इज सेइंग। देन ही सेज तेजो अश संभवम अगच, ये सब मेरे से ही उत्पन्न, मेरा ही तेज है। ऑल दीज द क्वालिटीज भगवान इज सेइंग मेरा ही तेज है। बट प्रॉब्लम हमारी वही आती है, ये जो गृहस्थ में और इस पार्ट में हम आते हैं, जब भगवान रिमाइंडिंग अगेन एंड अगेन। एनीवे 14 चैप्टर विल टॉक इन डिटेल, because the rajogun and tamogun, those are like hole in the bucket. There was one shish went to a guru. He said, Guruji, can you give me some good instructions or gyan? I mean, I want to do a lot of tapas. So Guruji says, okay, there is a bucket here and there is a well there. Can you take this bucket and fill the water from the well and come? Okay, quick, go. So he went there, he put the bucket in the well and take it out, but it is like, he said, oh, there are hole, water is leaking. So he said, I'll run. And then he ran. By the time he came there, it's all empty. So Guruji said, what about, he said, Are Guruji, did you know? Well, yeah, I knew that. Then why did you send me this bucket? He said, that's the lesson, right? If you have bucket in the hole, you cannot fill the bucket. So the Rajogun, Tamogun are the holes in our consciousness. And as long as we have those holes, we cannot fill consciousness with Sattvagun. So we have to just reduce those holes, and actually they should go away. Then only we can fill the consciousness with good thoughts or values or whatever we call it, many names. So that's what Bhagavan is saying. So with that, the last slok, and then we'll go back to the Monam. So this is 47th slok. This is the last slok of this chapter. Atva bahunayatena अथवा बहुनैतेन किम ज्ञातेन तवार्जुन किं ज्ञातेन तवार्जुन विष्टभ्य अहम इदम कृत्स्नम विष्टभ्याहमिदं कृष्णम् एकांशेन स्थितः जगत। एकांशेन स्थितो जगत। अथवा हे अर्जुन, इस बहुत जानने से तेरा क्या प्रयोजन है? राइट। मैं इस संपूर्ण जगत को अपनी योग माया के एक अंश मात्र से धारण करके स्थित हूँ, इसलिए मेरे को ही तत्व से जानना चाहिए। But what is the knowledge of these details to you, O Arjuna? Having pervaded this entire universe by one fragment, I remain. Yeah, so again Bhagwan is saying the same thing. I mean, Arjuna asks, बताइए। अभी अर्जुन फिर पूछ सकता है और बताइए। सो हाँ, ठीक है, अभी तू सब जान के करेगा भी क्या? I mean, enough it is not. I mean, it's like there was a teacher, musician, बहुत famous था, and a lot of people used to go to him. So he had a fees chart, and the fees is that if you know music already, the fees is say, if you don't know the music, fees is $100. If you know the music already, fees is $500. So somebody can do, what kind of logic is this? You said if you don't know the music, the fees is $100. If I know, I already know music. So he said that's the problem. If you already know, you will come and give me knowledge, right? So first thing, I have to put extra effort to erase everything what you know, and then I'll start from scratch. इसके लिए extra effort की वजह से $500, because you know and you will start using your knowledge. तो बहुत जान के भी क्या करोगे? म्यूजिक का आनंद लेना है। So भगवान is saying कि मैंने तेरे को बता दिया, this is enough, right? And it is true for all, and especially in today's world where YouTube is flooded by YouTube, WhatsApp, universities are flooded by knowledge, right? WhatsApp में सबको सब पता है, everybody, okay, there are a lot of jokes around also, but सबको सब पता है। किसी ने बोला कि अरे ये तो मोदी जी ठीक कर देंगे, कुछ ने बोला अरे व्हाट्सएप कर, अरे मोदी जी से कभी मिले हो क्या? नहीं, व्हाट्सएप कह रहा है। नथिंग कि मोदी जी इज व्हाट्सएप, इज लाइक दैट। सो दैट्स भगवान इज सेइंग कि सबको यहाँ मैसेज सबके लिए, हम लोगों के लिए भी, कि सब जान के करोगे क्या? एक को जाना। देन स्टोरी वी सॉ इन उपनिषद that Shvetketu ki his father said ki put the salt in the water and now take the water from the left side. How is the water? Salty. Take the water from the right side. How is the water? Salty. Take water from the bottom, salty. बस वही, सारे पानी में एक जगह से पियोगे तो भी सॉल्ट है, और अलग अलग 10 जगह से पियो तो इतना ही तो जानना है कि सॉल्टी वाटर है। तो भगवान इज सेइंग कि बहुत जान के भी क्या करेगा?
And here is a message. वैसे हिंदुओं में जैसे like 33 koti devatas and all. They are the manifestations. They are not separate. For a reason, कहानियों के लिए, and there was a reason पौराणिक time पे they created, but not to confuse कि there are many of them. And then you go around and spend lot of time in figuring out. एक ही को जानना काफी है. और देवता चित्त न धरई हनुमत से ये सर्व सुख कर रही. तुलसीदास जी ने बोला कि यार छोड़ो आप, हनुमत से सर्व सुख कर रही, हनुमान जी की पूजा करो सब हो जाएगा. और देवता चित्त न धरई, बाकी ठीक है, रिस्पेक्ट सबका करना है, बट मेक श्योर दैट, सो दैट्स व्हाट भगवान इज सेइंग, क्योंकि सब कुछ मेरा ही अंश है. एंड देन ही सेज, एंड माई रिस्पॉन्सिबिलिटी इज आई एम द वन हु इज होल्डिंग द एंटायर क्रिएशन. इसे जगत कृष्णम जगत, संपूर्ण जगत को मैं ही उठा के रखा हूँ. इसलिए भगवान इज सेइंग कि डोंट वरी. जैसे लास्ट टाइम व्हेन वी फिनिश, नवीन भाई सेड वन थिंग, राइट? एक रूप, अनेक रूप और अरूप. So ek roop is, yeah, now in front of Arjun, Krishna is there in one roop, right? और मूर्ति हम देखते हैं कि हनुमान जी की है, शिव जी की है, that's one roop. Okay, I do Shiv sadhana, that's fine. So Shiv ji is one roop, but now is glorying Bhagwan. Don't stop at one roop. Anek roop, everything is me. It's not just Shivji. That's what in this chapter is. Ganga is me, Himalaya is me, everything is me. Even the animal, like the cow is me, everything is me. Anek Roop. But the goal is not to just stop at Anek Roop. Goal is to Aroop, means where we do Dhyan, then everything is just one, which is not even Roop, Aroop. And that is the Anand. We call it Satya, truth. Truth has no form. इसलिए तो हमारे गुरु नानक देव ने सत श्री अकाल, भगवान कौन है? सत श्री अकाल, जो सत है, जो जिसके पास ऐश्वर्य श्री है, जो अकाल है, जो इज बियॉन्ड टाइम, दैट इज भगवान. नो स्वरूप, दैट इज भगवान. दैट फीलिंग, दैट भाव, दैट आनंद. सो दैट्स व्हाट भगवान इज सेइंग कि डोंट वरी, यू डोंट हैव टू नो टू मच, दिस इज इनफ. जो मैंने बताया है, गंगा में देख लोगे दैट इज इनफ, हिमालय में देख लोगे दैट इज इनफ, इफ यू लुक इन द ट्री वटवृक्ष दैट इज इनफ, इफ यू डू अ वटवृक्ष पूजा दैट इज इनफ. यू डोंट हैव टू डू देन शिव जी पूजा अलग से. एक को ठीक से तो करो. And that is Bhagavan is saying. That's the whole Bhagavad Gita. Many times Bhagavan said. So we'll go back to, before we close at 38 shlok, the second part that is important for us. The second part of 38 shlok, Bhagavan is saying, Maunam chaivasmi guhyanam jnanam jnanavatamaham. So Bhagavan is saying, jnanam jnanavatamaham is, we have seen number of times that the essence of all the knowledge is me. And all the example is the sweetness is the essence, not the laddu or gulab jamun. You eat whatever, वो तो रूप और फॉर्म में अच्छा लगता है, लेकिन अंदर जाके तो स्वीटनेस ही है. खाने का मन तो स्वीट ही कर रहा है, लेकिन वो थोड़ा नाम रूप में चलो गुलाब जामुन खाते हैं. नो, अल्टीमेटली यू आर क्रेविंग फॉर sweetness. So Bhagavan, that is the jnanam, that is the essence. But the main thing is monam chevasmi guhyanam. गोई मीन्स सीक. वैसे तो ट्रांसलेशन इंग्लिश में आपने सीक्रेट किया होगा. श्रीपाल जी, आपकी बुक में क्या लिखा है? इधर लिखा है I'm silence of secrets and I'm knowledge of knowers. या सो साइलेंस सीक्रेट. तो वो गुह्या नाम को इसलिए सीक्रेट ट्रांसलेट करते हैं कि बिकॉज द इंग्लिश ट्रांसलेशन इज सीक्रेट, बट हियर गुह्य इज मीन्स विच इज वेरी वेरी डीपर. गोई, इसलिए गोई को डीप भी है, डेंस भी है. सो जो साइलेंस है, एंड नाउ मौन करके एक हमारे यहाँ साधना होती है, जो हमारे, इट इज रिकमेंडेड फॉर ऑल ऑफ अस, बिकॉज वी ऑल नो दैट द मोस्ट ऑफ द एनर्जी वी स्पेंड इन speaking we spend a lot of energy, and especially we all know that we talk a lot which is useless. There are a lot of surveys and research that many times we just talk, we have useless talks. So Bhagavan says कि इसको control करना है, because and we have lot of मौन sadhana, but Bhagavan says कि सबसे बड़ा साधन गुह्यानाम means we can say the highest practice. जैसे जब भगवान ने कहा था, वैसे highest practice is मौन. And how do we get मौन? I mean, this question comes, right? It is very easy to
So there are two types of mon, actually three types. Third is I personally add myself. One is, two are very popular. Everybody says that Shabdavrat means speak less. So Shabdavrat means, vrat means upvas, right? Or holding on to someone. Speak less. हम लोग टोस्टमास्टर में, आई वॉज पार्ट ऑफ टोस्टमास्टर. टोस्टमास्टर में एक प्रैक्टिस होती है कि वर्ड ऑफ द डे, व्हेन वी एंटर, देयर इज अ वर्ड ऑफ द डे written on the board, and all of the speakers have to use that word in their speech, and it's very challenging because you have to use word, and more you use that in your speech, more marks you get, the numbers, points dete hain. So it's very challenging when you read that word. It's a new word for you. You have never used in your life, but you know the meaning. Now you have in your speech, you have to use that word. It's a practice. So Shabdavrat is, we decide that, oh, I'm going to speak limited words today. That's the first step. Then विचार व्रत. अभी कई बार कहता हम बोलेंगे नहीं, लेकिन खोपड़ी चलती रहती है. And so that is, so Bhagavan is saying Maun means not only Shabd Vrat, Maun is the Vichar Vrat also. That silence, that Vichar should also stop. And the third, which is the highest, which our Rishi Munis or maybe Bhagavan Krishna himself, while you are working in the world, you are still silent inside. But doing all the, ऐसा लगेगा आप सब काम कर रहे हो. Even if you are talking required, but from inside you are silent. The anxiety is not there. दैट इज मौन. और उस मौन में जो जाना जाता है वो ईश्वर है. उस मौन में जाना क्या जाता है, उस मौन में ईश्वर उतरता है. यू डोंट हैव टू नो. वंस वी रीच टू दैट साइलेंस, सो भगवान ने जब बताया था, जब करना चाहिए, जब करते करते मौन आ जाता है. इनफैक्ट जिद्दू कृष्ण मूर्ति, ही गिव्स अ वेरी गुड डेफिनेशन ऑफ that Maun. What he says, it's a total freedom from the self-centered activities. Very, very good definition given by Krishnamurti, J. Krishnamurti ji. It's a total freedom from self-centered activities and cultivated thoughts. Thoughts are nothing but cultivated. The reason he used cultivated word, cultivate means you do something. जैसे हम लोग cultivation फॉरेस्ट करते हैं और एग्रीकल्चर. दैट्स व्हाई कल्टीवेशन में आप खुद पैदा करते हो. एंड ही सेज यू प्रोड्यूस द थॉट योरसेल्फ. नोबडी एल्स प्रोड्यूस द थॉट फॉर यू. So freedom from all the self-centered activity means ego has to be dropped, and cultivated thoughts. Both are the result of रजोगुण and तमोगुण. घूम फिर के भगवान फिर वहीं आ जाते हैं कि रजोगुण तमोगुण you have to drop. Unless we drop Rajogun Tamogun, Maun cannot happen. And Maun is the highest sadhana. And we all can do that. When we do meditation, slightly भी जब हम करते हैं तो there is बहुत लंबा time, लेकिन there is a time where everything stopped. The purpose is to stop all the thoughts. All. And then that time we realize, that is, we call it self-mindfulness or awareness or chetana जिसको हम बोलते हैं, और साक्षी चैतन्य. दैट मोमेंट आई रियलाइज दैट आई एम दैट साक्षी चैतन्य. और उसी को ध्यान भी बोलते हैं लोग, बहुत सारे लोग, मतलब अलग अलग नाम दिए. बट दैट साइलेंस, दैट इन दैट साइलेंस आई सी द रियलिटी, द ट्रूथ, द आनंद. सो भगवान से कि दैट इज मी. ये तो बहुत ही चैलेंजिंग है मौन वाला. आई मीन आई लव इट. इट्स सो डिफिकल्ट टू हैव मौन. मतलब विचार तो कुछ ना कुछ चलते ही रहेंगे, एंडलेस. वी हैव टू कीप डूइंग दैट वे. एनीवे, खैर वो बाद में कभी बात करेंगे. लाइक सो ही सेज कि दिस इज व्हाट आवर प्रैक्टिस इज टू बिकम अ साइलेंस, मौन. लेकिन कैसा मौन? लाइक 3 स्टेज. ऑफ कोर्स शब्द व्रत तो होना चाहिए, कम से कम बोलें, बट विचार, थॉट शुड स्टॉप टू. एंड व्हेन वी स्टॉप थॉट्स, then creativity starts. And this is a very, very psychologically loaded statement. In fact, Oprah Winfrey says that. She says that I do meditation to maintain my creativity. She's very creative. We all know that. Like for last 30, 40 years, she has done so many creative things. Very famous
programs and all those things. And she says she does meditation and she's very open. I do meditation to maintain my creativity. It enhances my creativity. That's exactly भगवान is saying. So मौन में ऐसा नहीं होता है कि मौन में कुछ नहीं हो रहा है. मौन के बाद ही creativity means then I'll see, oh, aham brahmasmi. That feeling of that is creativity. मतलब इस लेवल पे आए मौन के बाद मुझे लगेगा oh aham brahmasmi, that I am that Brahman, the pure, right? So that's what Bhagavan says. Maunam is very important, and that Maun is me. So anyway, we can keep talking. मतलब मुझे बड़ा मेरे पसंद का वो टॉपिक है, इसलिए we can keep talking. But let's do now our anyway. Now in this श्लोक भगवान says कि सब कुछ मैं ही हूँ. मौन तो साधना है, will do that. But in this last श्लोक भगवान says कि सर्वभूतानां बीजम तदम अर्जुन, means everything is me. With that, this chapter will close. So if in essence, if we say this is Vedant, वेदांत का सार ही है कि सब कुछ भगवान है. तत्वमसि, दैट व्हाट ही से, कि दैट तत् इज यू, दैट तत् इज एवरीथिंग, सो यू आर एवरीथिंग, दैट्स इट. सो दैट्स वेदांत. सो कबीरदास जी का दोहा सिंपल कर देते थे. ही सेज पानी में कुंभ, कुंभ मीन्स द पॉट, जिसके अंदर पानी, पॉट के अंदर भी था कलश. सो पानी में कुंभ, कुंभ में पानी. कुंभ इज फ्लोटिंग इन द वाटर, बट देयर इज अ वाटर इनसाइड द कुंभ, इज लाइक ए मड पॉट. सो पानी में कुंभ, कुंभ में पानी, फूटा कुंभ, when the pot is broken, पानी पानी में समाना, अस विचार कर ज्ञानी. कि जब जब टूट गया. हमारी प्रॉब्लम ये है कि आई थिंक आई एम संजय मेहता, आई नो आई एम स्पिरिचुअल बीइंग, मैं साधना भी करता हूँ, मेरी साधना है. सो आई से दिस इज माई साधना. तो माई कॉन्शियसनेस, there is no my consciousness. David Bohm, the famous scientist, American scientist, physicist, he used to say that there is no one consciousness. There is no separate consciousness. This is just one consciousness. Everything is interconnected. There is no separate consciousness. But हमें मैं करता हूँ, मेरी साधना है, मैं सन्यासी हूँ, या मैं अच्छा आदमी, मेरे सत्व गुण है. उसमें भी हम आध्यात्मिकता में भी कुंभ की तरह कि मेरा, लेकिन फूटा कुंभ जल जल ही समाना, अस विचार कर ज्ञानी. जब कुंभ फूटता है तो दैट इज सो, कुंभ फूटना मीन्स अहंकार, एंड दैट्स द गोल. सो मौन साधना और जप तप से, वी टॉक अबाउट जप, द वन थिंग हैपेंस इज दैट इट मेल्ट्स द ईगो. एंड वंस द ईगो इज मेल्टेड, वो हम सब अनुभव कर सकते हैं. इसमें कोई किसी को बता नहीं सकता. वही गुरु जी से किसी ने पूछा, वही कि प्रेम बताओ, उन्हें निरहंकार बताओ, निरंकार बताया नहीं सकता. निरंकार, यू हैव टू, everybody has its personal ego, you have to drop that, right? And that's what this chapter Bhagavan says. The purpose of telling the glories is that you realize that you are also that glory. It's not my glories. भगवान ने बोल दिया कि see, वृष्णी नाम यादवा नाम कृष्ण एंड पांडवा नाम अर्जुन बराबर है दोनों. So that's what the message is, that these glories belong to us also. So, and the Maun is, when we reach into Maun, so here like we'll do meditation. We call it meditation. बोलना पड़ता है. I mean, there's a word we have to use, but it's not. There's no meditation. Meditation is the process actually. Actually is a विधि, साधन है. मेडिटेशन कोई गोल नहीं है, इससे साधन. बट वो बोलने के लिए बोलते हैं, बट इससे साधन. सो जो कृष्णमूर्ति जो बोलते थे मेडिटेशन, उनका मेडिटेशन, ही यूज्ड टू से दैट when the thoughts are gone, then you are in a choiceless awareness stage, because thought is nothing but a choice. The moment thought is there, there is a choice. Thought will be always about something, and something means there is a choice, something. And he used to say that the choice is a problem, and that's what Bhagavan says, likes and dislike. Raga dvesh is a choice, कि ये अच्छा नहीं है. मैं ध्यान करूंगा, मुझे अच्छा लगेगा. द मोमेंट आई से मुझे अच्छा लगेगा, यू मेड अ चॉइस. दयानंद जी हमारे बोलते थे, व्हेन यू से कि मुझे 10 मिनट अच्छा लगेगा, मीन यू मेड अ चॉइस. कि ये 10 मिनट अच्छा लगेगा मीन्स उसके 10 मिनट पहले 10 मिनट अच्छा नहीं था, या बाद में अच्छा नहीं हुआ. यू मेड अ चॉइस, एंड एज लॉन्ग एज यू हैव चॉइस, यू, जिद्दू कृष्णमूर्ति वॉज वेरी क्लियर, यू कैनॉट मेडिटेट. यू कैनॉट टच दिस नेमलेस और फॉर्मलेस, जिसको हमने अभी बोला था, अरूप ईश्वर जो आनंद है. यू कैनॉट. So you have to be a choiceless awareness, that you are aware
but there is no choice there. वो तो बोलते थे जिद्दू कृष्णमूर्ति की, if you are going for a morning walk, you are just walking. Don't think कि सुबह सूरज अच्छा है और ये, no, it's just walk. You're not making a choice that सुबह अच्छी है शाम को अच्छी है, just walk. Choiceless awareness. So that is actually monam. जो भगवान का मौन है वो choiceless awareness. There is nothing other than that. The only choice, if you want, in the beginning practice हमारे बोलते हैं कि भगवान का नाम, ओम को ध्यान कर लो, या आपको लगता है तो शिव जी का ध्यान, एक कोई भी. But slowly that choice will be dropped too. There will be nothing there. भगवान रहेंगे, आप रहोगे. वो प्रेम गली अति सांकरी दो में, या मैं दोनों समाए, तो या आप रहोगे. So with that we'll do our ध्यान. Now we have a lot of glories of भगवान. We don't have to worry about किसका ध्यान करें. भगवान ने सब बता दिया है. And our goal is to do the मौन sadhana. And we do that, right? It's all मौन. The thoughtlessness. We have to slowly. And mind is the base of thoughts. So when thoughtlessness happens, then mind is dropped. So when mind is dropped, only thing remains is that Sakshi Chaitan, awareness. Because as long as mind is there, awareness is not there. Because mind is making the choices. So that's what happens when we do that. So let's do that with our dhyan, same steps. And just one more thing we add. Last time I added, I think we'll do that again. That we'll start observing the mind also. And that's a very subtle practice, but it is a very joyful. उसमें बड़ी मेहनत लगती है, but once we start getting the taste of that, it's a joy in that, observing the mind. So what happens, like there is something observed, some object or maybe thought, then there is an observer, the one, and there is observation. But when all three merge into one, then it becomes choiceless. There is no observed, nothing to be observed. There is no observation. There is no observer. It's just one thing, and that is choice. Anyway, that's very monam basically. Monam is choiceless. So let's do our. We'll start with just one om. Again, this journey from external Panchabhut or Panchindriya to Sakshi Chaitanya Atma. So keep the focus on the tip of the nostril and bring image of Prithvi Tattva. Now Prithvi is Bhagwan's glory. Now look at that. But no thought. Just image of Prithvi. That's it. Not thinking Prithvi is green or not green. Just the image of Prithvi. That Krishnamurti is, that's what Bhagwan is saying. Monam means thoughtlessness. Nothing. Not thinking anything about. Just seeing Prithvi. That's it. Now shift focus to the tip of the tongue and think of Jal Tattva. Just the image of Jal Tattva. Bhagwan says, Saritanam Janavi Asmi, Ganga. Now shift focus to the eyes and think of Agni Tattva, Surya Bhagwan, or any Agni, just the image. Now shift focus to the skin and think it's the feel, the Vayu, same example. You cannot explain Vayu, you cannot touch Vayu, you can just feel Vayu. And if we focus on the skin, we can feel Vayu around us. And the same Vayu is inside also. Shift focus to the ear and feel the sound or space, because sound travel in space. So we can feel the space around us, because sound, we can hear some sounds. And feel the space inside and outside. Now Bhagavan says in Bhagavad Gita that no, you are not these senses, you are not the mind behind these senses. At this time, so far mind is observing these five elements through five senses. Now let's observe the mind. And this is a very good technique. How to observe the mind? Mind is nothing but a bundle of thoughts.
So let's observe. And last time I said just one thought at a time, it happens. We may have multiple thought, but at one time, one thought. So whatever thought is coming, just see that thought, and every thought has a beginning and end. The one thought will end, next will come. But by doing this practice, observing जिस भगवान जिसको बोल रहे हैं मौन ऑब्जर्वेशन, और कृष्णमूर्ति जी बोलते हैं चॉइसलेस अवेयरनेस, slowly by doing this for longer time, thoughts will stop coming. At that time, what remains is Chaitanya, Sakshi Chaitanya. So Bhagavan says in that state, Yukta Asit Matpara. He added one thing, because Bhagavan is still talking to Arjun that Matpara means just surrender to me. Just think of me. Think of me now. He has said, think of me. Bhagavan is anything. Bhagavan is Arjun yourself also. So he can think of you. But just be in that thought. But no observation, no analysis. Just be in that state. So the observed, observation, and observer all are merged into one, and that is Sakshi. And that is Maunam. Complete silence, right? We call it English. Namadah Purnamidam Purnat Purnamidachyate Purnasya Purnamadaya Purnameva Vashishyate. Om Shanti Shanti Shanti. Boli Krishna Kanhaiya Lal Ki Jai. So yeah, that Maun Sadhana is the today's wonderful message. And there is a शेर है किसी एक शायर का कि मैं चुप रहता हूँ इतना बोलकर भी, मैं चुप रहता हूँ इतना बोलकर भी, तू चुप रहकर भी कितना बोलता है. उस निशब्द में जो शब्द आता है, दैट इज द स्पीच. बाकी तो सब वेस्ट है. मैं चुप रहता हूँ इतना बोलकर भी, कुछ भी बोलता रहता हूँ लेकिन कुछ निकलता नहीं उसमें से कुछ शान. और तू चुप रहकर भी कितना बोलता है. So that is Mahan Sadhana. So this was wonderful. So I think from these two chapters, which I do that is Jap or Mahan. That I do that. In entire chapter, a lot of things Bhagavan had told, but two are very practical, which we all can do, and a very powerful statement. A lot of people have given the creativity. In fact, the guy whose name is Tom Chi.